Selâm aleyküm, bugün baarniñ birinci künü, Qırım işğaliniñ ise 733-nci künü ketmekte. Efirde Zaman, studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. ATR telekanalı yaqın vaqıtta sputnik yayınlavı içün tölemege parası olmağanı sebebinden Qırım içün yayınlarnı toqtata bile. Bu aqta ATR telekanalınıñ yolbaşçı muavini Ayder Mujdabayev bildirdi. Bunen beraber, Bala Lâle telekanalı da havflı alda buluna. Mujdabayevniñ sözlerine köre, Rusiye er şeyni tutıp alğan soñ, birinci ve yekâne qırımtatar telekanalında sputnik içün tölemege para yetişmey. Belli ki, şimdilik Qırımda yayınlarnı tek sputnik ve internet vastasınen baqmaq mümkündir. Ukraina ise bu vaziyetni deñiştirmek içün bir şey yapmay. Keçenleri ise telekanal ATRni qurtarıñız adlı aktsiya ilân etti. Yardım köstermek içün rekvizitler ATR saytında kösterilgen. Okkupirovav Krım, Россия запретила там все крымскотатарские СМИ. Сотрудники крымскотатарского телеканала АТР были вынуждены покинуть Крым. Сегодня АТР продолжает вещание из Киева и является единственным независимым источником информации о жизни крымских татар, которых Россия сделала народом-изгоем на своей родине. Делайте пожертвования в Фонд освобождения Крыма. Это поможет крымско-татарским журналистам сообщать миру о преступлениях путинского режима и приблизит освобождение Крыма от российской оккупации. Qırımda keçken ay yaqalanğan qırımtatarlarını dayanalmaycaq şaraitlerde tutalar. Bu aqta advokat Emil Kurbedinov bildirdi. Onıñ sözlerine köre, mabuslarğa berilgen aşta firin böcekleri, yani tarakanlar yalday, töşeklerde ise bit ve pireler, olar tişlegen soñ, yataq çamaşırı qanda. Ceza odalarında koyka yetişmegeni sebebinden mabuslar nevbetnen yuqlamağa mecburlar. Belli ki, tünevin Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesi terrorizmde qabaatlanğan Enver Bekirov, Vadim Siruk, Muslim Aliyev ve Emir-Usein Kukunı aprelniñ sekizine qadar apiste qaldırmaq qararını aldı. Olarnı fevralniñ on birinde yaqalağan ediler. Verhovnom sude dvoye iz zadержанных, которые были, которым было применена мера пресечения содержания в следственном изоляторе, заявили о том, что действительно условия содержания в камерах, ну, нечеловеческие. Начиная от насекомых, это тараканы, тараканы просто кишат, где они есть и, и так далее, заканчивая клопами и блохами. Также они отметили, что ну, спать даже невозможно, потому что спят по очереди по несколько часов из-за перегрузки. Вот. Э, то есть вот такие заявления ими, были, ими было сделано. Ну, они это рассматривают как одно из методов давления на них, а также это действительно является нарушением э, по конвенции, это приравнивается, можно сказать, к пыткам, такие условия содержания. Есть камеры с более или менее условиями содержания, есть камеры. То есть э, я как бы уверен, что можно было найти более, так скажем, подходящие условия для их содержания. Kiyevde işğal olunğan yarımadada ukrain tarafdarlarına qarşı yapılğan diskreditatsiya aqqında maruza taqdim ettiler. Onı Krımskaya pravozащитная gruppası azırladı. Uquq qorçalayıcı Olga Skripnik bildirgenine köre, maruzada Qırım işğalinden soñ olğan qaide bozuluvları toplanğan. Maruzada siyasiy sebeplernen açılğan cinaiy ve memuriy işler aqqında ikâye etile. Olar esasen aktivist, jurnalist, Ukraina halq deputatlarına qarşı bağışlanğan ve başlanğan. Uquq qorçalayıcılarnıñ fikrine köre, yarımadada vaziyetni rus matbuat vastaları kerginleştire, aynı olar Qırım sakinleri arasında Ukrainağa qarşı olğan fikirlerini doğurıp tarqata. Окремий розділ цієї доповіді якраз стосується так званого антитерористичного та антиекстремистського законодавства Росії, яке, яке зараз застосовується в Криму. І е, ви зможете побачити на цих фактах, які наведені в доповіді, як саме застосовується цей інструмент. На жаль, е, досвід Росії е, показує, що це законодавство не використовується е, згідно тим цілям, які поставлені. Тобто, це не так часто якраз застосовується для боротьби. боротьби з тероризмом, але, на жаль, воно використовується для боротьби з будь-якою опозиційною думкою. І якраз цей досвід був застосований зараз у Криму. І нещодавний приклад, е, дуже загрозливий, це приклад е, застосування цього антиекстремістського законодавства проти ці, цілої категорії людей, а навіть проти цілого народу. Це мова йде про Меджліс кримськотатарського народу 15 лютого. Поклонська прокурор е, Криму звернулася до суду якраз з вимогою заборонити діяльність Меджлісу кримськотатарського народу саме на підставі цих статей. Mecliske qarşı berilgen Poklonskayanıñ mahkeme şikâyeti martnıñ üçünde doquz buçuqta Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesinde baqılmaq kerek. Qabaatnı Poklonskaya temsil etecek Meclisni ise birinci muavini Nariman Celâl. Belli ki, Meclisni yasaq etmek talabınen bir qaç özüni qırımtatar teşkilâtı kibi adlandırğan birleşmeler çıqqan. Ahtem Çiygozğa bağışlanğan açıq lektsiya. Bugün qırımtatar halq liderleri Mustafa Cemilev ve Refat Çubarov studentler içün Kiyevniñ Halqara munasebetleri institutında Ahtem Çiygozğa bağışlanğan açıq lektsiya keçireler. Çiygoz rus işğaline qarşılıq timsalidir. O endi bir yıldan ziyade apista buluna, işğalciler onı 2014 senesini fevralniñ 26-sında Qırım parlamenti ögünde keçirilgen mitingde sanki kütleviy qalabalıqlar teşkil etkeninde qabaatlay. Azov grajdanlıq korpusı narazılıq aktsiyalarını işandıra. Belli ki, keçenleri SBU Azov Krım grajdanlıq korpusınıñ yolbaşçısı Stanislav Krasnovnı Rusiye razvedkası ile işbirlik yapqanında şeklep yaqaladı. O, qız arqadaşınen beraber patlav aletlerini saqlağan yer yanında tuttılar. Havfsızlıq hızmeti olarnı patlav aletlerini tutqanında ve qanunsız şekilde saqlağanında qabaatlay. Bugün saat doquzda mahkeme başlanmaq kerek edi, anda ise yaqalanğanlarnı apiste qaldırmaqmı ya da azat etmek kibi meselesi çezilmek kerek edi. Lâkin mahkeme öyle de başlap olamay. СБУ так і досі не зрозуміло, за якою статтею судити Стаса, бо спочатку перша версія наркотики і зброя, друга версія 40 грам вибухівки. Перша. І другий момент, ми вважаємо, що СБУ не покаже ні в якому разі вигляду Стаса Краснова, тому що він був побитий до такого ступеню, що на ньому е, обличчя нема, одні суцільні гематоми. Тож ми вважаємо, що сьогодні відбудеться суд по його дівчині Оксані, яку мають відпустити, бо з нею ніяких нема підозр навіть. А от Стаса покажуть, е, очевидно, пізніше, як прийдуть гематоми. Е, По стану доньки, ну стан її зараз задовільний. Ми вчора мали з нею зустріч, вона тримається, вона нормально себе почуває. Е, В слідчому ізоляторі СБУ відношення нормальне, адекватне. Офіційно нам нічого не представляли, крім оцієї підозри, яку дали в першу ніч. Gecesi Qırımda daa doquz araba yanğan. Bu aqta Komsomolskaya pravda gazetası bildire. Bir araba Kezlevde yanğan, eki araba Aluşta regionınıñ Aşağı Şuma köyünde, beş araba Partenitte ve bir araba Massandrada. Lâkin ateş yanında olğan qavehanege de keçken. Politsiya bildirgenine köre, arabalar mahsus yaqılğan. Belli ki, fevralniñ 28-ne keçer gecesi Qırımnıñ cenübinde 12 araba yanğan edi. Bu saatqa soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileyim. Aqşamki Zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkence.